Cinquième partie du livre des psaumes. Psaume 67. Que Dieu nous accorde sa grâce et qu'il nous bénisse, qu'il fasse briller sur nous sa face, afin que l'on connaisse sur la terre ta voie et parmi toutes les nations ton salut. Les peuples te célèbrent, ô Dieu. Tous les peuples te célèbrent. Les foules se réjouissent et triomphent, car tu juges les peuples avec droiture et tu conduis les foules sur ta terre. Les peuples te célèbrent, ô Dieu, tous les peuples te célèbrent. La terre donne ses produits. Dieu, notre Dieu nous bénit, et toutes les extrémités de la terre le craignent. Psaume 68 de David. Dieu se lève, ses ennemis se dispersent, et ceux qui le haïssent s'enfuient devant sa face. Comme la fumée se dissipe, tu les dissipes. Comme la cire se fond au feu, les méchants périssent devant Dieu. Mais les justes se réjouissent, ils exultent devant Dieu, ils s'égayent dans la joie. Chantez à Dieu, psalmodiez en l'honneur de son nom, frayez le chemin à celui qui chevauche dans les plaines. L'Éternel est son nom, exultez devant lui. Le Père des orphelins, le défenseur des veuves, c'est Dieu dans sa sainte résidence. Dieu fait habiter les solitaires dans une maison, il fait sortir les prisonniers pour leur satisfaction, mais les rebelles seuls demeurent dans les lieux arides. Dieu, quand tu sortis à la tête de ton peuple, quand tu marchais dans le désert, la terre trembla, le ciel se fondit devant Dieu, comme au Sinaï, devant Dieu, le Dieu d'Israël. Tu répandis une pluie bienfaisante, ô Dieu. Ton héritage épuisé, c'est toi qui l'as rétabli. Ton peuple habite là où tu établis le malheureux, dans ta bonté, ô Dieu. Le Seigneur donne une parole, et les messagères de bonnes nouvelles sont une grande armée. Les rois des armées fuient, et celles qui restent à la maison partagent le butin. Tandis que vous vous reposez au milieu des étables, les ailes de la colombe sont couvertes d'argent et son plumage est un jaune d'or. Lorsque le Tout-Puissant y dispersa les rois, il neigeait sur Tsalmon. Montagne de Dieu, mont de Bazan, montagne aux cimes nombreuses, mont de Bazan. Pourquoi, montagne aux cimes nombreuses, jalousez-vous la montagne qui a plu à Dieu d'habiter? L'Éternel n'en fera pas moins sa demeure à perpétuité. Les chars de l'Éternel se comptent par 20 000, par milliers et par milliers. Le Seigneur est au milieu d'eux. Le Sinaï est dans le lieu saint. Tu es monté sur la hauteur, tu as emmené des captifs, tu as prélevé des dons parmi les humains, même les rebelles pour y faire ta demeure, Éternel Dieu. Béni soit le Seigneur chaque jour. Il nous prend en charge. Ce Dieu-là est notre salut. Ce Dieu est pour nous le Dieu du salut. À l'Éternel, le Seigneur, les moyens de nous sortir de la mort. Oui, Dieu défoncera la tête de ses ennemis, le crâne chevelu de celui dont la marche est coupable. Le Seigneur dit, je les ramènerai de Bazan, je les ramènerai du fond de la mer, afin que tu enfonces ton pied dans le sang et que la langue de tes chiens ait sa part des ennemis. Il voit ta marche, ô Dieu, la marche de mon Dieu, de mon roi dans le lieu saint. En tête vont les chanteurs, puis ceux qui jouent des instruments, au milieu de jeunes filles battant du tambourin. Bénissez Dieu dans les rassemblements. Bénissez le Seigneur, vous qui êtes issus de la source d'Israël. Voilà Benjamin, le plus jeune, qui domine sur eux, les princes de Juda et leurs troupes, les princes de Zabulon, les princes de Nephtali. Ton Dieu ordonne que tu sois puissant, donne de la puissance, ô Dieu, à ce que tu as fait pour nous.
De ton temple, tu règnes sur Jérusalem. Les rois t'apporteront des présents. Menace l'animal des roseaux, la troupe des taureaux avec les veaux des peuples qui se prosternent avec des pièces d'argent. Disperse les peuples qui prennent plaisir à combattre. Des grands viennent de l'Égypte. L'Éthiopie accourt les mains tendues vers Dieu. Royaume de la terre, chantez à Dieu. Psalmodiez en l'honneur du Seigneur. Pour celui qui chevauche dans les cieux antiques. Voici qu'il donne de la voix, de sa voix puissante. Reconnaissez la puissance de Dieu. Sa majesté est sur Israël et sa puissance dans les rues. De tes sanctuaires, ô Dieu, tu es redoutable. C'est le Dieu d'Israël qui donne au peuple puissance et pouvoir. Béni soit Dieu. Psaume 69 de David. Sauve-moi, ô Dieu, car les eaux me viennent jusqu'à la gorge. J'enfonce dans la fange profonde sans pouvoir me tenir. Je suis parvenu au tréfonds des eaux. Un courant me submerge. Je m'épuise à crier. Mon gosier se dessèche. Mes yeux défaillent dans l'attente de mon Dieu. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête. Ceux qui me haïssent sans cause. Ils sont puissants, ceux qui veulent me réduire au silence, qui sont à tort mes ennemis. Ce que je n'ai pas dérobé, il faut que je le restitue. Ô Dieu, tu connais ma folie, et mes actes coupables ne te sont pas cachés. Que ceux qui espèrent en toi ne soient pas honteux à cause de moi, Seigneur éternel des armées. Que ceux qui te cherchent ne soient pas confus à cause de moi, Dieu d'Israël. Car c'est pour toi que je supporte le déshonneur, que la confusion couvre mon visage. Je suis devenu un inconnu pour mes frères, un étranger pour les fils de ma mère. Car le zèle de ta maison me dévore, et les propos déshonorants de ceux qui te déshonorent tombent sur moi. Je pleure de toute mon âme dans le jeûne, et cela m'attire le déshonneur. Je prends un sac pour vêtements, et je deviens pour eux une fable. Ceux qui sont assis à la porte bavardent contre moi, et les buveurs de liqueurs fortes me mettent en chanson. Mais moi, je t'adresse ma prière, ô Éternel. Que ce soit le temps favorable, ô Dieu, par ta grande bienveillance. Réponds-moi par la vérité de ton salut. Délivre-moi de la boue, et que je ne m'enfonce plus. Que je sois délivré de ceux qui me haïssent et du tréfonds des eaux. Que le courant de l'eau ne me submerge pas, que la profondeur ne m'engloutisse pas, et que le puits ne se referme pas sur moi. Réponds-moi, Éternel, car tu es bon et bienveillant. Selon tes grandes compassions, tourne-toi vers moi et ne cache pas ta face à ton serviteur. Puisque je suis dans la détresse, hâte-toi de me répondre. Approche-toi de mon âme, rachète-la. Libère-moi à cause de mes ennemis. Tu connais mon déshonneur, ma honte, ma confusion. Tous mes adversaires sont devant toi. Le déshonneur me brise le cœur et je suis malade. J'espère un signe de pitié, mais rien. Des consolateurs et je n'en trouve pas. Ils mettent du poison dans ma nourriture et pour apaiser ma soif, ils m'abreuvent de vinaigre. Que leur table soit un piège devant eux et dans leur prospérité un filet. Que les yeux s'obscurcissent et ne voient plus. Fais continuellement chanceler leurs reins. Répands sur eux ta fureur et que l'ardeur de ta colère les atteigne. Que leur enclos soit désolé, qu'il n'y ait plus d'habitants dans leurs tentes. Car ils poursuivent ceux que toi-même tu as frappés, ils racontent la souffrance de ceux que tu as transpercés. Ajoute cette faute à leur faute, et qu'ils n'aient pas accès à ta justice, qu'ils soient effacés du livre de vie, et qu'ils ne soient pas inscrits avec les justes. Moi, je suis malheureux et souffrant. Ô Dieu, que ton salut me relève. Je louerai le nom de Dieu par un cantique. Je le magnifierai en le célébrant.
Cela est agréable à l'Éternel, plus qu'un bœuf, un taureau avec cornes et sabots. Ceux qui sont humiliés le voient et se réjouissent. Vous qui cherchez Dieu, que votre cœur vive. Car l'Éternel écoute les pauvres, il ne méprise pas les prisonniers qui sont à lui. Que les cieux et la terre le louent, la mer et tout ce qui s'y déplace. Car Dieu sauvera Sion et bâtira des villes de Juda. On y habitera et l'on en prendra possession. La descendance de ses serviteurs l'aura comme héritage, et ceux qui aiment son nom y auront leur demeure. Psaume 70 de David. Ô Dieu, viens me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Qu'ils aient honte et qu'ils rougissent, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et soient confus, ceux qui désirent mon malheur. Qu'ils retournent en arrière par l'effet de leur honte, ceux qui disent « Ha ha !» Que tous ceux qui te cherchent s'égaient et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit notre Dieu !» Moi je suis malheureux et pauvre. Ô Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon secours et mon libérateur. Éternel, ne tarde pas. Psaume 71. Éternel, en toi je me réfugie, que jamais je ne sois dans la honte. Dans ta justice, délivre-moi et libère-moi. Tends vers moi ton oreille et sauve-moi. Sois pour moi un rocher qui me serve d'asile. Tu m'as ordonné d'y venir sans cesse pour que je sois sauvé, car tu es mon roc et ma forteresse. Mon Dieu, fais-moi échapper à la main du méchant, à la main de l'homme injuste et aigri. Car c'est toi mon espérance, Seigneur éternel. Ma confiance est en toi dès ma jeunesse. Dès le ventre de ma mère, je m'appuie sur toi. C'est toi qui m'as fait sortir du sein maternel. Tu es sans cesse l'objet de ma louange. Je suis pour beaucoup comme un prodige. Et toi? Tu es mon puissant refuge. Que ma bouche soit remplie de ta louange, de ta splendeur tout le jour. Ne me rejette pas au temps de la vieillesse, quand mes forces défaillent, ne m'abandonne pas. Car mes ennemis parlent de moi, et ceux qui guettent ma vie se consultent entre eux, disant « Dieu l'a abandonné, poursuivez-le, saisissez-le. » Il n'y a personne pour le délivrer. Ô Dieu, ne t'éloigne pas de moi. Mon Dieu, viens en hâte à mon secours. Qu'ils soient honteux, exterminés ceux qui m'accusent. Qu'ils soient couverts de déshonneur et de confusion ceux qui cherchent mon malheur. Et moi, j'espérais sans cesse. Je te louerai de plus en plus. Ma bouche racontera ta justice, ton salut tout le jour, car je n'en connais pas encore le compte. Je m'avancerai avec des exploits, Seigneur éternel. Je rappellerai ta justice, la tienne seule. Ô Dieu, tu m'as instruit dès ma jeunesse, et jusqu'à présent j'annonce tes merveilles. Aussi, jusque dans la vieillesse aux cheveux blancs, ô Dieu, ne m'abandonne pas. Afin que j'annonce ta force à cette génération, ta puissance à tous ceux qui viendront, et ta justice, ô Dieu, atteint les sommets. Car tu as accompli de grandes choses. Dieu, qui est semblable à toi. Tu nous as fait éprouver bien des détresses et des malheurs, mais tu nous donneras la vie. Tu me feras remonter des abîmes de la terre. Accrois ma grandeur, console-moi de nouveau. Et moi je te louerai au son du luth pour ta fidélité, mon Dieu. Je psalmodierai en ton honneur avec la harpe, Saint d'Israël. Mes lèvres t'acclameront quand je psalmodierai en ton honneur, ainsi que mon âme que tu as libérée. Ma langue aussi tout le jour redira ta justice, car ils ont honte et rougissent ceux qui cherchent mon malheur. Psaume 72 de Salomon. Ô Dieu, donne tes jugements au roi et ta justice au fils du roi. Il jugera ton peuple avec justice et tes malheureux selon le droit. Les montagnes porteront la paix pour le peuple
et les collines aussi par la justice. Tu feras droit aux malheureux du peuple, il sauvera les fils du pauvre, et il écrasera l'oppresseur. On te craindra tant que subsistera le soleil, tant que paraîtra la lune de génération en génération. Il descendra comme une pluie qui tombe sur un terrain fauché, comme des ondes qui arrosent la terre. En ces jours, le juste fleurira, et la paix abondera jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de lune. Il dominera d'une mer à l'autre et du fleuve aux extrémités de la terre. Devant lui, les habitants du désert fléchiront le genou, et ses ennemis lécheront la poussière. Les rois de Tarsis et des îles apporteront des offrandes, les rois de Saba et de Séba offriront des présents, tous les rois se prosterneront devant lui. Toutes les nations le serviront, car il délivrera le pauvre qui crie et le malheureux qui n'a point d'aide. Il aura pitié du faible et du pauvre, il sauvera la vie des pauvres, il rachètera leur vie de la fraude et de la violence, et leur sang aura du prix à ses yeux. On vivra et on lui donnera de l'or de Saba. On priera pour lui sans cesse, on le bénira tout le jour. Il y aura abondance de blé dans le pays. Au sommet des montagnes, son fruit frémira comme le Liban. Les hommes fleuriront en ville comme l'herbe de la terre. Son nom subsistera toujours. Aussi longtemps que le soleil, son nom se perpétuera. Par lui, on se bénira mutuellement. Toutes les nations le diront heureux. Béni soit le Dieu d'Israël qui fait des miracles. Béni soit à jamais son nom glorieux, que toute la terre soit remplie de sa gloire. Amen, Amen. Fin des prières de David, fils d'Isaïe. Psaume 73, psaume d'Asaph. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Quant à moi, pour un peu, mes pieds allaient fléchir. Il s'en est fallu de rien que mes pas ne glissent, car je jalousais les insensés en voyant la prospérité des méchants. Rien ne les tourmente jusqu'à leur mort, et leur corps est replet. Ils n'ont aucune part à la peine des hommes. Ils ne sont pas frappés avec les humains. Aussi l'orgueil leur sert de collier. La violence est le vêtement qui les enveloppe. Leur figure est débordante de graisse. Les imaginations de leur cœur dépassent la mesure. Ils raillent et parlent méchamment d'opprimés. Ils parlent haut. Ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux et leur langue se promène sur la terre. Voilà pourquoi son peuple en arrive là. On avale l'eau abondamment et l'on dit « Comment Dieu le connaîtrait-il » Y a-t-il même de la connaissance chez le Très-Haut ? Ainsi sont les méchants. Toujours tranquilles, ils accroissent leur richesse. C'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Tout le jour, je suis frappé. Tous les matins, mon châtiment est là. Si je disais « Je veux m'exprimer contre eux », voici que je trahirais la race de tes enfants. J'ai donc réfléchi pour comprendre cela. Ce fut pénible à mes yeux, jusqu'à ce que j'arrive au sanctuaire de Dieu. Alors j'ai compris le sort final des méchants. Oui, tu les places sur des voies glissantes, tu les précipites dans la tourmente. Comment ? En un instant les voilà en pleine désolation. Ils sont à bout, achevés par l'épouvante. Comme un songe au réveil, Seigneur, à ton éveil, tu repousses leur image. Lorsque mon cœur s'amaigrissait et que je me sentais percé dans les reins, j'étais stupide et sans connaissance. Avec toi, j'étais comme les bêtes. Cependant, je suis toujours avec toi. Tu m'as saisi la main droite. Puis tu me recevras dans ta gloire. Qui d'autre ai-je au ciel ? En dehors de toi, je n'ai aucun plaisir sur la terre. Ma chair et mon cœur peuvent défaillir. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et ma part. Car voici que ceux qui s'éloignent de toi périssent. Tu réduis au silence tous ceux qui te sont infidèles. Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien.
Je place mon refuge dans le Seigneur l'Éternel, afin de raconter toutes tes œuvres. Psaume 74 d'Asaph. Pourquoi, Dieu, rejettes-tu sans cesse? Pourquoi ta colère s'enflamme-t-elle contre le troupeau de ton pâturage? Souviens-toi de ton peuple, tu l'as acquis jadis, tu l'as racheté. Il est la tribu de ton héritage. Souviens-toi de la montagne de Sion où tu faisais ta demeure. Porte tes pas vers ces endroits constamment dévastés. L'ennemi a tout mis à mal dans le saint lieu. Tes adversaires ont rougi à l'intérieur de ton lieu sacré. Ils y ont placé pour enseigne leurs enseignes. On les a reconnus, pareil à celui qui lève la cognée sur les arbres touffus. Et maintenant, ils ont brisé tous les sépulcres à coups de hache et de marteau. Ils ont mis le feu à ton sanctuaire. Ils ont profané à terre la demeure de ton nom. Ils disaient en leur cœur, exploitons-les tous ensemble. Ils ont brûlé dans le pays tous les lieux sacrés de Dieu. Nous ne voyons plus nos signes. Il n'y a plus de prophètes et personne parmi nous qui sache jusqu'à quand. Jusqu'à quand, ô Dieu? L'oppresseur déshonorera-t-il ton nom? L'ennemi méprisera-t-il sans cesse ton nom? Pourquoi retires-tu ta main, ta droite? Sors-la de ton sein, extermine. Dieu est mon roi dès les temps anciens, lui qui opère des délivrances au milieu de la terre. C'est toi qui as fendu la mer par ta puissance. Tu as brisé les têtes des monstres sur les eaux. C'est toi qui as écrasé les têtes du Léviathan. Tu l'as donné pour nourriture à tout un peuple, aux habitants du désert. C'est toi qui as fait jaillir sources et torrents. C'est toi qui as mis à sec des fleuves intarissables. À toi le jour, à toi aussi la nuit. C'est toi qui as disposé l'astre nocturne et le soleil. C'est toi qui as fixé toutes les limites de la terre. L'été et l'hiver, c'est toi qui les as formés. Souviens-toi de ceci. L'ennemi déshonore l'Éternel. Un peuple insensé outrage ton nom. Ne livre pas l'âme de ta tourterelle aux animaux. N'oublie pas sans cesse la vie de tes malheureux. Sois attentif à l'alliance, car les lieux sombres du pays sont pleins de repères de violence. Que l'opprimé ne retourne pas confus, que le malheureux et les pauvres louent ton nom. Lève-toi, Dieu, défends ta cause. Souviens-toi du déshonneur que te fait subir l'insensé tout le jour. N'oublie pas la voix de tes adversaires, le tumulte sans cesse croissant de ceux qui se dressent contre toi. Psaume 75 d'Asaph. Nous te célébrerons, Dieu, nous te célébrerons. Proche est ton nom. L'on raconte tes actions redoutables. Au temps que j'aurai fixé, c'est moi qui jugerai avec droiture. La terre se fond avec tous ceux qui l'habitent. C'est moi qui affermis ses colonnes. Je dis à ceux qui se vantent, ne vous vantez pas. Et aux méchants, n'élevez pas le front. N'élevez pas si haut votre front, ne parlez pas ainsi, le cou raide. Car ce n'est ni de l'Orient, ni de l'Occident, ni du désert que vient l'élévation. Car Dieu est celui qui juge. Il abaisse un et il élève l'autre. Car il y a dans la main de l'Éternel une coupe où fermente un vin plein de mélange et il en verse. Tous les méchants de la terre sucent, boivent jusqu'à la lie. Et moi, je l'annoncerai à jamais. Je psalmodierai en l'honneur du Dieu de Jacob, et j'abattrai le front de tous les méchants. Le front du juste s'élèvera. Psaume 76 d'Asaph. Dieu est connu en Juda. Son nom est grand en Israël. Sa tente est à Salem et sa demeure à Sion. C'est là qu'il a brisé les foudres de l'arc, le bouclier, l'épée et la guerre. Tu es plus éclatant, plus magnifique que les montagnes des ravisseurs. Ils ont été pris comme butin, ces héros pleins de cœur. Ils se sont endormis de leur dernier sommeil.
Ils n'ont pas su se défendre, tous ces vaillants hommes. À ta menace, Dieu de Jacob, ils se sont endormis, cavaliers et chevaux. C'est toi qui es redoutable, toi. Qui peut tenir en face de toi au temps de ta colère? Du haut des cieux, tu fais entendre le verdict. La terre, dans la crainte, s'est tenue tranquille lorsque Dieu s'est levé pour faire droit, pour sauver ceux qui sont humiliés sur la terre. La fureur même des humains te célèbre. Tu t'entoures d'un reste de fureur. Fais des vœux à l'Éternel, votre Dieu, et accomplissez-les. Que tous ceux qui l'environnent apportent des dons au Dieu terrible. Il coupe le souffle au chef, il est redoutable pour les rois de la terre. Psaume 77 d'Asaph. Ma voix s'élève à Dieu et je crie. Ma voix s'élève à Dieu, il tend l'oreille vers moi. Au jour de ma détresse, je cherche le Seigneur. La nuit, ma main se tend sans se lasser. Mon âme refuse d'être consolée. Je me souviens de Dieu et je gémis. Je réfléchis et mon esprit est abattu. Tu tiens mes paupières en éveil. Je suis troublé, je ne parle pas. Je réfléchis aux jours d'autrefois, aux années lointaines du passé. Je me rappelle mon cantique pendant la nuit, je médite au-dedans de mon cœur et mon esprit fait des recherches. Le Seigneur rejettera-t-il pour l'éternité? Ne sera-t-il pas à nouveau favorable? Sa bienveillance est-elle à jamais épuisée? Ce qu'il dit est-il anéanti de génération en génération? Dieu a-t-il oublié de faire grâce? A-t-il dans sa colère retiré ses compassions? Je dis, ce qui m'a fait souffrance, c'est que la droite du Très-Haut n'est plus la même. Je me rappellerai les actes de l'Éternel, car je me rappelle surtout ton miracle d'autrefois. Je méditerai sur toute ton action. Je réfléchirai sur tes hauts faits. Dieu, ton chemin est dans la sainteté. Quel Dieu est grand comme Dieu? C'est toi le Dieu qui opère le miracle. Tu as parmi les peuples fait reconnaître ta puissance. Par ton bras, tu as racheté ton peuple, les fils de Jacob et de Joseph. Les eaux t'ont vu, ô Dieu. Les eaux t'ont vu, elles ont bouillonné. Oui, les abîmes se sont agités. Les nuages versèrent des torrents d'eau. Le ciel d'orage a donné de la voix. Oui, tes flèches volèrent de toutes parts. Au bruit de ton tonnerre dans les tourbillons, les éclairs illuminèrent le monde. La terre s'agita et trembla. Ton chemin était dans la mer, ton sentier dans les grandes eaux, et tes traces ne furent plus reconnues. Tu as conduit ton peuple comme un troupeau par la main de Moïse et d'Aaron. Psaume 78 d'Asaph. Mon peuple, prête l'oreille à mon enseignement. Tendez l'oreille aux paroles de ma bouche. J'ouvre la bouche pour une parabole. J'énonce les énigmes des temps anciens. Ce que nous avons entendu, ce que nous connaissons, ce que nos pères nous ont redit, nous ne le dissimulons pas à leurs fils, redisant à la génération future les louanges de l'Éternel et sa puissance et les miracles qu'il a opérés. Il a dressé un témoignage en Jacob, il a mis une loi en Israël qu'il a ordonné à nos pères de faire connaître à leurs fils. Pour que la connaissent ceux de la génération future, des fils naîtront, ils se dresseront et la rediront à leurs fils. Ils mettront leur assurance en Dieu. Ils n'oublieront pas les actes de Dieu, ils observeront ses commandements, ils ne seront pas comme leur père. Une génération indocile et rebelle, une génération dont le cœur n'est pas ferme et dont l'esprit n'est pas fidèle à Dieu. Les fils d'Éphraïm, armés tirant de l'arc, tournèrent le dos au jour du combat. Ils ne gardèrent pas l'alliance de Dieu et refusèrent de marcher dans sa loi. Ils oublièrent ses hauts faits, ses miracles qu'il leur avait fait voir. Devant leur père, il avait fait un miracle au pays d'Égypte, dans les campagnes de Tsoan. Il fendit la mer et les fit traverser. Il fit dresser les eaux en une masse. Il les conduisit le jour par la nuée et toute la nuit à la lumière d'un feu.
Il fendit des rochers dans le désert et leur donna à boire des flots abondants. Du roc, il fit sortir des ruissellements et descendre des eaux comme des fleuves. Mais ils continuèrent à pécher contre lui, à se révolter contre le Très-Haut dans le désert aride. Ils tentèrent Dieu dans leur cœur en demandant de la nourriture selon leurs désirs. Ils parlèrent contre Dieu, ils dirent: pourrait-il dresser une table dans le désert? Voici qu'il a frappé le rocher, des eaux ont afflué et des torrents se sont répandus. Pourra-t-il aussi donner du pain ou fournir de la viande à son peuple? Oui, l'Éternel entendit et fut en courroux. Un feu s'alluma contre Jacob et la colère s'éleva contre Israël parce qu'il ne croyait pas en Dieu, parce qu'il n'avait pas confiance en son salut. Il donna des ordres aux nuages d'en haut, il ouvrit les portes du ciel, il fit pleuvoir sur eux la manne pour nourriture, il leur donna le blé du ciel. Chacun eut à manger du pain des grands, il leur envoya de la nourriture à satiété. Il fit souffler dans les cieux le vent d'est et amena par sa puissance le vent du sud. Il fit pleuvoir sur eux la viande comme de la poussière, et comme le sable des mers, les oiseaux ailés, qui fit retomber au milieu de leur camp, tout autour de leur demeure. Ils mangèrent et se rassasièrent tout à fait. Dieu leur apporta ce qu'ils avaient désiré. Ils n'avaient pas satisfait leurs désirs, ils avaient encore leur nourriture dans la bouche, lorsque la colère de Dieu s'éleva contre eux. Il tua les plus vigoureux, il abattit les jeunes hommes d'Israël. Malgré tout cela, ils péchèrent encore, et ne crurent pas à ses miracles. Il mit fin à leurs jours dans la vanité, à leurs années dans l'épouvante. Quand il allait les tuer, ils le cherchaient, et revenaient et recherchaient Dieu. Ils se souvenaient que Dieu était leur rocher, que le Très-Haut était leur rédempteur. Mais ils voulaient le séduire par leurs paroles. Ils lui mentaient de la langue. Leur cœur n'était pas fermement à lui, et ils n'étaient pas fidèles à son alliance. Mais lui, qui est compatissant, faisait l'expiation de la faute et ne détruisait pas. Il multipliait les occasions de retenir sa colère et n'éveillait pas toute sa fureur. Il se souvenait qu'il n'était que chair, un souffle qui s'en va et ne revient pas. Que de fois ils se révoltèrent contre lui dans le désert, que de fois ils l'attristèrent dans la solitude. Ils recommencèrent à tenter Dieu, à provoquer le Saint d'Israël. Ils ne se souvinrent pas de sa puissance, ni du jour où il les avait libérés de l'adversaire, ni de ses signes qu'il avait fait paraître en Égypte, ni de ses prodiges dans les campagnes de Tsoan. Il changea les bras de leur Nil en sang, et ils ne purent en boire les ruissellements. Il envoya contre eux des mouches venimeuses qui les dévorèrent et des grenouilles qui les détruisirent. Il livra leur récolte aux criquets, le produit de leur fatigue aux sauterelles. Il fit périr leurs vignes par la grêle et leurs sycomores par la gelée. Il livra leur bétail à la grêle et leurs troupeaux à la foudre. Il lança contre eux son ardente colère, la fureur, la rage et la détresse, une mission d'ange de malheur. Il donna libre cours à sa colère, il n'épargna pas la mort à leur âme, il livra leur vie à la peste. Il frappa tout premier-né en Égypte, les premiers-nés de la vigueur sous les tentes de Cham. Il fit partir son peuple comme le menu bétail, il les conduisit comme un troupeau dans le désert. Il les dirigea en sécurité, ils ne tremblèrent pas, et la mer recouvrit leurs ennemis. Il les amena vers sa frontière sainte, vers cette montagne que sa droite avait acquise. Il chassa des nations devant eux, leur attribua un héritage au cordeau et fit demeurer dans leurs tentes les tribus d'Israël. Mais ils tentèrent le Dieu très haut, se révoltèrent contre lui et ne prirent pas garde à ses préceptes. Ils s'éloignèrent et furent des traîtres comme leur père, ils dévièrent comme un arc faussé. Ils l'irritèrent par leur haut lieu, et ils excitèrent sa jalousie par leur statut. Dieu entendit et fut en courroux. Il y eut un grand mépris pour Israël. Il délaissa la demeure de Silo, la tente où il demeurait parmi les humains.
Il livra sa puissance à la captivité et sa splendeur entre les mains de l'adversaire. Il livra son peuple à l'épée et fut en courroux contre son héritage. Le feu dévora ses jeunes hommes et ses vierges ne reçurent pas de louanges. Ses sacrificateurs tombèrent par l'épée et ses veuves ne pleurèrent pas. Le Seigneur s'éveilla comme celui qui a dormi, comme un héros rendu triomphant par le vin. Il frappa ses adversaires par derrière. Il les couvrit d'un déshonneur éternel. Cependant, il eut du mépris pour la tente de Joseph. Il n'a pas fait de la tribu d'Éphraïm son élu. Il a élu la tribu de Juda, la montagne de Sion qu'il aimait. Il a bâti son sanctuaire comme les lieux élevés, comme la terre qu'il a fondée pour toujours. Il a élu David, son serviteur, il l'a tiré des bergeries, il l'a pris derrière les brebis qui allaitent pour lui faire paître Jacob son peuple et Israël son héritage. Et David les a fait paître avec un cœur intègre et les a conduits avec des mains habiles. Fin de la 5e partie du livre des Psaumes.